Assia Manescol, Sonia Kamoun, je suis résidente en médecine interne, dans en 4e année, mais qui vite stage fait les fessis. Bon, j'ai choisi cette spécialité, l'arqiqa, le classement MTRI. Et la deuxième promo de la réforme, j'étais classée donc 256 sur 360, donc moi je me trouve parmi les 100 derniers. Je voulais faire une spécialité médicale à tout prix. L'externat d'accord عجبتني الميدecine interne, c'était pas le coup de foudre ما عجبتني. Donc finalement خلطت عليها البلاصه قبل الاخرى ومن الاول الحقيقه معناتها j'étais pas هكا très heureuse معناتها de faire médecine interne. Les premiers mois et le premier stage c'était difficile. Il y avait beaucoup de remises en question, même بعديكا petit à petit je l'ai معناتها découverte. J'ai appris à l'aimer وتويكا ما نشوفش روحي نعمل حتى spécialité اخرى. دونك كيما قلت لكم حبيت اون سبيسياليتي ميديكال اخترت الميديسين انترن ومش حاجه اخرى على خاطر حبيت اون سبيسياليتي كي انغلوب beaucoup معناها de chapitres حبيت حاجه فاريي وحبيت حاجه qui s'intéresse au patient dans sa معناتها globalité. باش تقولوا لي فما d'autres spécialités qui prennent معناتها en charge les patients dans leur globalité. نقول لكم les hématocliniques, les maladies infectieuses اللي انا هذوما زوز كنت نجم نعملهم. اما اخترت الميديسين انترن زاد على خاطر la plupart du temps ما فيهاش un pronostic vital qui est engagé à court terme وعلى خاطر elle te permet معناتها un suivi du patient معناتها d'une manière prolongée خاطر les maladies sont des maladies chroniques وانا j'aime beaucoup معناتها le lien avec معناتها les patients. بالنسبة للspécialité, donc c'est une spécialité de 4 ans, فيها 4 semestres de médecine interne, 6 semestres de médecine interne, donc 3 ans de médecine interne et 2 stages optionnels. Les stages optionnels c'est très varié, ça va de l'immuno, chez l'endocrino, le dermato, le neuro, le rhumato, et donc on a la chance de collaborer avec plusieurs spécialités. والكلهم يفيدونا والكلهم نفيدوهم. سي سبيسياليتي اللي كي تخدم فيها تتعامل افيك بالحق معناتها كازيمون توت لي سبيسياليتي دونك ديما تتعلم. تولي عندك اون كاباسيتي هكا ا كومبروندر بوكو دو شوز. نعرف اون سورت دو بوتيتر هكا اون بلاستيسيتي معناتها سيريبرال اللي تخليك تو تادابت في سا معناها. مثلا نعطيكم ليكزامبل في الابيديمي تاع الكوفيد من الاول لي زانترنيست معناتها كانوا من اكثر العباد اللي معناتها impliqué dans la prise en charge des malades Covid, bien sûr, on parle de l'épneumo, l'infectieux ou le réa ou quoi que ce soit. On n'a pas trouvé de difficulté à prendre en charge ces malades. Ou je n'ai pas غريبة qui maintenant les autres spécialités pour que aller en un rhumato, comment je vais prendre en charge un malade Covid. C'est la polyvalence ou quoi. Mais حاجة أخرى, c'est une spécialité اللي فيها ما فيش vraiment des sous-spécialités, mais فيها des branches. معناها كي مثلا tu t'intéresses برشا aux maladies systémiques auto-immunes, كي مثلا تكون مغروم باللي grands syndromes, كي مثلا تكون tout ce qui est métabolique. وزاد مثلا فما لا بارتي جيرياتري اللي هي كيما قريتوها في الاكسترنات تبع لا ميديسين انترن. و voilà, il y a beaucoup d'internistes qui sont gériatres معناها en même temps. معناتها il suffit de faire l'un des CEC de gériatrie disponible. Pour l'avenir, c'est plutôt une spécialité d'hôpital. La carrière hospitalo universitaire موجودة. On a beaucoup de services. في تونس بركة فما 9 services de médecine interne. Donc voilà, c'est une spécialité الحقيقة متاع اشو اكثر. مي سا نامبيش اللي فما برشا عباد خرجوا حالة بريفي كو سوا عباد ابري كارير هوسبيتال يونيفرسيتير ولا عباد معناتها دي سبيسياليست اللي خرجوا جوست من بعد بعد ما كملوا. بارتي هذيا ما نجمش نحكي لكم عليها برشا خاطر انا مازلت ما وصلت لهاش. دونك بريفي ما نجمش نحكي لكم عليه برشا خاطر الاكسبيرينس ما عشتهاش. كيف بالنسبه للخروج للبرا جو ني با فيكو سيت اكسبيرينس. مي شفت عباد اللي اكبر مني فيهم برشا اللي خرجوا سورتو لفرنسا كدي ستاجير اسوسيي كدي اف اف اي فيهم شكون عدا ليكيفالونس ونجح. لي بوست في ليكيفالونس حسب ما شفت سي انتر 5 et 7 par an. وفي السبعه اللي نجحوا السنه يافي 4 تونيزيان. به لو مو دو لا فان نشجعكم الحاجه تعملوا حاجه تحبوها. الميديسين انترن راهي لازمها برشا معناتها غرام، لازمها عبد يحب القرايه، لازمها عبد ما يقلقوش باش يقعد نهارات وهو حال الدوسيات ويلوج ويثبت في دي بيلان ويقرا في درا قداش من كتاب ومن ارتيكل ومن ريفيو وكل شيء باش ينجم يحاول يفهم الباسيون تاعو شنو عنده اي كومون اوبتيميزي سا بريز ان شارج. كان عندكم دي كيستيون بلو سبيسيفيك مرحبا بكم. on est tous معناتها disponibles باش نحكي لكم على des spécialités كبار وصغار. و voilà, bon courage et bonne chance.